Ba driver b'aha mayiro ibiri aha omu disiturikiti ya Mbarara nibo baakwata ou baayeta omufere ogu yaayeta Vincent Osekenya enzaarwa ya Kaberebere disiturikiti n'Isingiro. Banga nyibire sente. Ni omushuma munonga. Ou ngwire nkamwakira namuteera enkoni namuhitsya n'aha pooriisi, pooriisi yamurekura. Pooriisi zaitu noozimanya. Namurekura yaagaruka yaatambura yaaza omu kyonka still namugira atagaruka kwiba amurinda aha tibiibaho yaayanga yaagaruka yaiba. So hati eriizooba twena tumuteere enkoni mpaka nkyekare. Atwibire emirundi mingi. Bana tumusya polisi. Polisi egaruke murekura. Bamuta ahansi tumutambuze aha kigyere. Nangwa naziiba natwibira akasente twaruha. Ondiijo omushuma okuza kwiba nyencakare agire ki hariho n'omusaara ari Obanani, obanani. Obanani. Nati mwine group, obanani. Ntosekenya sineti osekenya ati bankwata ati niiba ati mwiba ati afande akangira ati tokaferwaga ati ndaferiirwe ati ati ogwo omusaano omanya tihaine eki oramwiheho muri gye twakikora obuntu buramu ogwo omusaano twamwesaasira yagyenda nkamusaasira namurugaho yagyenda kandi still namugira kyonka otagaruka kwiba kwitu oyibe ahandi kyonka kwitu otakora ki otagaruka kwiba otagaruka kutwiba itwe itwe twakusaasira kyonka still n'edakiika niyo emwe yagaruka yatwiba. Osekenya reka tumusaasire bantu. Tumuteere ezimba kuta yateiremu ahabw'okuba akaba nateera omugongo gwawe. Byona ebyahenderera ahabw'obutenda kutwarira amateeka omu ngaro abasharamu okwongera kumugaruza poorisi ngu obundi aha murundi ogu amateeka nigabaasa kumukoraho. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.